What are you saying? When you check, he's a TV addict. Grab your backstreet friend to get loud. Check it out. What's it all about? We're working out. Let's ¿qué tal, gente? Hoy les vamos a hablar de hip hop de los 90. Hoy les quiero hablar de una agrupación que me gustaba mucho, que se llamaba Fushnikken. Fushnikken era un grupo originario de Brooklyn, New York. Eran tres integrantes. Uno de ellos se llamaba Roderick Rockford, conocido como Chifu. Joe Jones, conocido como Mok Fu. Y Lenos Maturini, conocido como Pok Fu. Estos tres integrantes eran amigos y se dieron a conocer en una universidad en Haifa, donde los vio también el integrante de Tribe Called Quest y les ayudó para crear su primer álbum. Don't take it personal. No lo tomes personal. Ese fue su primer álbum. De estos tres integrantes, eran nacidos en Estados Unidos, pero de padres. Joe Jones, conocido como Mok Fu, de descendencia mexicana, y Lenos Maturini, conocido como Mok Fu, de descendencia italiana. De hecho, por eso en sus canciones mezclaban el inglés con palabras en italiano, español, francés, hasta japonés llegaron a poner. Ahora les muestro una canción, es que ellos cantaban en diferentes idiomas. Por ejemplo, aquí les voy a mostrar el verso 2 de Chick Fu, que Chick Fu tenía unos doble tempo, a lo que le llaman ahora doble tempo, que casi llegaban al triple tempo, era muy rápido rapeando. Y la curiosidad es que utilizaba, por ejemplo, en este verso, Chick Fu dice "Live in to be arrivederci", que es una palabra italiana. Después, bueno, lógicamente en inglés, "Heavens to mercy, ba fu sayonara". Sayonara es una palabra japonesa, cuando se dice adiós. Arrivederci en italiano es adiós también. "Adiós muchachos", español. "Dormi vu", eso es francés, como que estás dormido. "Ubuche my Fuchsnik show". Y relativamente, lógicamente, rapeaban más en inglés, pero el Chick Fu hacía esto. Era muy rápido rapeando y utilizando palabras en diferentes idiomas. Por ejemplo, si seguimos aquí podemos ver que dice "Yo, Chick Li Capu me da", que es español también, y así sucesivamente. Él, entre las palabras que iba rapeando, habían palabras que no eran solo en inglés, y eso me gustaba mucho. Por ejemplo, voy a ponerles esa parte de Chifu, que canta muy rápido, que hace casi un triple tempo, y por problemas de copyright no puedo pasar toda la canción. About to wreck shop with a judo chop, a judo chop, a judo chop, chop. Yo, Zilska with the nonsense, I'm Dick Sosa. Take a look at the super fly, big Jimmy the Hun in a chip. Yo, Beba, sugar, my sugar. I am what I am, that's all what he has. My lyrics are never done for the big jaw. Emma, go, Emma, the fun. I wanted a butt like stud. Come like to lashes with a quickness. Fuck about kiss, but witness. Ask the tongue about my tongue and the style that I brung instead. I'm the alley, Babble, goody bank, and shiver, jibber, dabble, trouble, wonder, red, and bumble red. These lyrics are come out, tummy, head, bumble red. Mr. Chip es demasiado rápido, como pueden ver. Su inglés y la combinación con palabras de otros idiomas lo hacen que rapee muy rápido. Sí, es la parte que les puedo poner. Desgraciadamente no puedo poner más. Y sí, es muy, muy rápido. Como digo, llegaba casi al triple tempo rapeando.
Bueno, gente, espero que les guste. Chao.